Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tusun 18 ke sekali tu menyadi ensera jebul enggau pungga tu ke ujung ke agi. Em, ba tusun ke 17 aku leka kita tadi ba entang tudah pungga enggau jebul. Ke nulung tudah nyup nyelam menyadi iya ke ditaban ke munsuh. Dipelaba disangka ke sida iya nya tadi menyadi iya nya lemas kini dilubuk nya alai sida dua enggau tudah njup nyelam. Ya. Nya mah nyu nadai agi sida dua nya ke ngiga enda alah giga. Semua orang ke berati ke utai ke nyelai nya mega menyadi sida iya kena nyangka anak temuai nya sapa enda dua-dua nya pia deh ku jaku. Nya seduai ke nyaut diri empu datai ari Bukit Tiong. Enda madah ke diri empu ari Panggau Libau. Enggai deh. Nya sigi chara seduai iya. Em. Meda kena ulih giga. Nya metudah enjup tusah amat ati iya. Nya meh udah nya lalu meratika belah tisi nya dia. Nya meh tudah pungga enggau jebul tepeda ke buk panjai endar segumpal buk. Apo nama buk tu bisi putus ditu? Pia deh ku jaku. Nya meh sida beratika batu dia mayuh enda nyu batu nya ke ngaling ngalih ne menyadi au. Nyu baka ke udah endur bepencha utai nya dia. Nya baru dalam ati sigi ngamat ke menyadi nya tadi ke benama Andu Empiang sigi ditaban ke munsuh. Tu sigi nadai pengawa bukai orang tu sigi udah ditaban ke. Ari pendiau kerangan tu batu tu ke bekalih beketu kitai nemu utai tu nyu bekedanja. Tadi kitai enda merati ke iya. Pia ku tudah pungga madah agi enjup. Nyau meh tudah enjup enda nemu ku agi menyadi pu nyu nyintak seput tudah enjup. Nyu ke gitik isi tudah enjup. Ngingat ke menyadi ku udah ditaban ku orang endu empiang. Nadai daya ku tu menyadi pia ku tudah enjup nyabak iya. Menyadi aku ke sayau ke aku ke engka ke indu udah ditaban ku orang. Meda Enjup ketusah amat ati baka nya, nya meseda serumah lalu bebai pulai ke atas ke baru. Datai di rumah panjai, sunyi endar maya nya baka ke ngulit. Nadai orang berani bejaku. Nadai orang berani ragak. Sida serumah sama bela tusah ati. Nya pendiau sida diatu lalu duduk. Duduk ba ruai sida Enjup. Orang ke indu. Balat amat ah. Ngaum indai enjup pia mega endu seminai ngasai ke ipar iya ke nadai agi dipeda. Chukup tusah ati. Nya meh sabak tudah indai enjup ke munyi tu. Ti diparai nyamai anak laban dipeda bangkai. Tang tu ditaban ke orang nadai temu penunga, nadai temu pendiau. Nadai medi kala tanah ngereja utai nadai medi kala kediri laban endang enda disagi. Nadai ri nemu pulai ari menua orang. Nya ku Sabak indai Enjup ke didinga tudah Pungga enggau Jebul. Sinu endar Jebul enggau Pungga napi utai ke baka nya. Taja seduai baru datai. Tudah Enjup amat enda bemunyi menyadi. Duduk tudah Enjup tisi indai iya empu. Iya nyunda ngibuh ke agi Jebul enggau Pungga ke ati diri nunga orang ba ruai. Jebul enggau Pungga mega nemu kebuah Enjup nya tadi nah ketusah ati. Nya alai bala orang ke nunga Pungga enggau Jebul lalu bejaku enggau seduai iya. Menyadi, baka ke enda ibuh ke seduai kami menyadi tusah ati ke pengawa beketu. Au nadai ngawa nya iya nadai ngawa nya menyadi. Kemenduai mega nemu ukai reti kita enda bebasa ke kenuai tang ke patut endar kenuai bebasa kita menyadi nadai ngawa. Nya alai meda ke baka nya dia da tudah pungga enggau enggau jebul lalu tama ke bilik laban sigi empai tama ke bilik. Datai duai da bilik orang mayuh amat da bilik. Semua merening duai memagang sida ke indu menyadi. Lekat mata ra merening seduai iya laban sama sigat sama besai tubuh. Ari enda ari ni enda menua orang tu. Kada enda orang ari menua Panggau Libau orang nya sema ke sigat. Tenda ke patut enda kala dipeda orang menua nyin semuti ninga cherita. Nyu tekesema ke seduai dua tu pia ku ati orang. Nya. Nya alai lebuh ke duduk nyemak tudah indai Enjup. Dia pungga lalu bejaku. Ibu. Kenuai menyadi tu baru datai temuai Enjup. Laban Enjup ke ngemai ke meduai niki kitu minta ampun. Enda nemu penusah ke nuntung bala kita. Nyadi, enggai enda madah ibu pejalai ke meduai tu enda enda bangat lama pelaba ka. Laban nyunda nyamai. Enda nyamai ibu. Enti ditinggang bangkai nyamai dipeda. Tang tu utai ke beketu nya meh tusah enda reka madah. Ngarap ke di enda tusah ati meh ibu. Ika ti ko ku enda tusah ati dom. Nya kengka anak indu aku kelimpah ari njup anak aku ke laki. Nyadi diatu nadai temu tunga enda temu sapa ke ulih nyaup. Nadai nemu. Pia deh ku jaku. Enda munyi tudah pungga tudah jebul merati ke endar nyadi iya sinu endar mega iya. Depeda tudah Enjup lalu merening ngagai seduai iya. Nyadi uhh enti seduai diulih nulung penusah aku tau saup nyadi laban aku beratika pendiau seduai lebuh ke nyelam da lubuk nyelai ari orang bukai. Nya alai nyu berumban tudah jebul bejaku nyaut tudah Enjup. Iya nadai penyelai nya menyadi tang laban ati kenuai anang segi amat ka nulung. Nya menyunda berasai nya nyelai enda nyelai menyadi. Kemeduai mega baka kita tang laban sinu taja ukai diri serumah taja kitai baru betemu. Pia ku tudah jebul. Nya kitai nyenda mendapat ketawa ke seduai menyadi bantang utai ke beketu. Au nadai ngawa kitai enda ketawa. Laban utai tu segi patut. Kitai sinu ke pengidup sida Enjup. Dia deh tudah Enjup lalu ngasuh bala orang bukai nya mulai ke terimpu ke bilik. Pulai ke bilik ke kita ke bukai bala ibu bala menyadi laban anak temuai bisi ditu ka bisi utai ka kerandau enggau seduai. Pia ku tudah Enjup. Ninga Enjup munyi nya lalu angkat orang. Ninggal ke bilik nya tadi. Semina tinggal tudah jebul, pungga, indai enjup, enjup enggau indu seminai aja da bilik. Dia ne enjup lalu bejaku, Menyadi aku minta ampun, gaga meh aku tadi ke penatai seduai. Tang nyunda berasai aku ai mata aku labuh laban menyadi aku kelenyau. Enda alah tekat, enda alah tagang menyadi. Enti seduai di ari menua Panggau Libau tauka menua ke bukai menyadi saup meh aku. Kami sebilik benung dalam penusah. Bala kami serumah tentu enda ulih. Laban enda nemu sapa bagi ngambi menyadi aku. Menyadi aku jebul, aku enda kala ninga orang menama nya. Tang aku ngasai ke di mentas pelaba aku. Lalu di menyadi aku pungga. Aku kala ninga nama nya. Kesema di ukai ari menua Panggau Libau enda mengawa menyadi tang aku ngitah ke di ari menua Panggau Libau. Engka ija dulih nyawa aku. Nadai orang bukai menyadi laban kami serumah sigi nadai daya. Nadai orang lelaki ke berani ati. Nadai orang lelaki ke tau disabung. Nadai kepala tuai kayau di menua kami. Ke dipeda di tubuh aku tu mah. Tang orang bukai tentu iya enggai. Nya alai enti seduai deh bisi utai bukai ke dikembuan, bisi pengetau, bisi penemu, bisi pengering, bisi ajih tinggal ke menyadi, tinggal ke ba kami sebilik. Sinu ka aku. Sinu ke indai aku. Taja aku baru betemu enggau seduai. Tang aku ngasaika seduai orang ke manah ati. Orang ke tau dikarap. Nya meh jaku Enjup menyadi. Enda berasai meliar ai mata pungga enggau jebul. Ninga pemerinsa keretapi sida nya sebilik. Keterubah iya, jebul enggau pungga ngemansutka ai mata ba pejalai seduai iya. Laban pungga enggau jebul ngingatka mega indai duai iya ke tinggal. Enti baka nya ke nyadi ba indai seduai iya, tentu merinsa. Nya alai pungga lalu malik ke tisi dinding. Iya enda ulih bentang mata agi enggau enjup enggau seminai enggau indai enjup mega. Utai nya ngenyinuka ati seduai iya. Baka ni enda meh pemutus pungga enggau jebul menyadi laban pejalai seduai agi jauh. Seduai nulung tauka enda, nya enda kira kitai. Nya alai aku ninggal kita dulu bentang ku menyadi. Au sinu endar. Terima kasih bala menyadi. Mupuk dulu aku.